Una 2005 Nissan Murano. Tiene un misfire, una falla en el cilindro número 3. En este motor el número 3 está en la parte de atrás. Es 1, 3, 5, 2, 4, 6. Pues para checar compresión, para checar bobina, pues está difícil. Para checar la compresión es una forma fácil de hacerlo. Se llama relativa compresión. Aquí tengo la señal de la bobina número 6 para agarrar una posición. En el otro canal tengo tierra, batería. Pues en el canal 2 que tengo conectada la bobina. No, perdón, esta es la que tengo la batería. Le tengo una señal invertida en el coupling AC, 1 volt, y la señal del canal 3 al final de la bobina, señal de 20 volts. Ahorita le voy a pisar el acelerador a fondo, darle marcha para que no prenda. Empieza a grabar. Entonces aquí en esta gráfica me está marcando esta señal azul, es la línea de disparo de la bobina número 6. Y la línea verde, este es cada cilindro cuando hace la compresión. Todos tenemos sincronizado en el 6. Sigue en orden encendido, es 1, 2, 3, 4, 5, 6, este sería 6, sería 1, 2. Y aquí el 3 no hay compresión. 4, 5, se repite el ciclo. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Entonces así con esta prueba se puede dar uno cuenta más o menos cómo está la compresión, como en este caso que está un cilindro que está fallando. No hay necesidad de destapar el manifold para checar bobinas, para checar bujías, para checar compresión. Aunque las bobinas y los inyectores se pueden checar con el amperímetro. Eso ya lo chequé, esto está marcando bien. Entonces aquí el detalle está en el número 3, falta de compresión. Ya ese es problema interno del motor. Entonces para hacer esa prueba, en la línea 2 tengo conectado la batería, tierra y positivo. Tengo la señal invertida. Aquí en esta parte del coupling así, señal de 1 volt. En la señal de la bobina, en el canal número 3, nomás tengo 20 volts y a 2 segundos. Entonces aquí no hay más que destazar ese motor o cambiarlo. La batería, tierra, corriente, y ahí es donde agarra la señal. Que Dios lo bendiga.